Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, бүгүн биһиги устар бөлөх тиэргэн биэри Хатаска кэллибит. Онуоха биһигини дьэ наһаа үчүгэй кэрэ көстүүлээх үгүс үүнээйилэрдээх тиэргэҥҥэ үктэнэн турабыт. Бүгүн биһигини ыалдьыттыыбыт Иннокентьева Евгения Степановнаҕа. Дьэ үтүө күнүнэн уонна оттон бастан туран бэйэбитин билиһиннэриэххэ. Дорооболоруҥ, үтүө күн буоллун. Мин бу Хатаска олорбутумутун ыраатта, түөртэн таххаһыл оскуолаҕа математика учууталынан үлэлээн кэллим. Бу, бу дьиэни туттубуппут 30 сыл буолла, ол аата 30 сыл бу тэлгэһэлээх олоробут. Учуутал буоламмын бу учуутал үс ый хайын уоппускалаах һынньанар. Ол иһин би тэлгэһэбитигэр һынньанабыт, ол иһин һынньанар условиябытын оҥороммут бу кылгас сайыҥҥа хэбэкки ортотугар һынньанаарыбыт хэбэккиҥин олордобут дии. Дьэ, наһаа үчүгэй. Уонна баран көрүөххэ дии. Бу отон тута биһигини манна хибэкки бу көссөр дии. Герань. Өссө баран истэхпитинэ бу бу булана бу хама хөбүлүр хэбэкким ону били кыратык бытаардылар быйыл били тымныы хоҕустурбута лабатера диэн бу хэбэккилэр бу маҕан буолуохтаах бу розовый хэбэкки бу булана туох шток роза диэн успедавакка турар тахсыаҕа шток роза диэн сибэкки бу үчүгэй баҕайы наһаа үчүгэй хэбэккилэнэр ону август ыйга Атырдьах ыйыгар биирдэ тыллар. Атырдьах ыйыгар толору хэбэккилэнэр буола. Бу курдук хэбэкки олордобут. Бу эдьиим Лидия Степановна детсадка музыкальный руководителинэн олоҕун туххары үлэлээбитэ, үөрэх туйгуна, үөрэҕири. Вот ону кини Кини оҥорбут Кини мастерица, олох бу урукку хэбэскэй Лидия Степановна бэйэтэ кэпсиэҕэ. Сөп дьэрэ Лидия Степановна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Коля. Аха. Мин Лидия Лидия Степановнабын. Биһи бала Ньурбата көһөн кэлбиппит манна балтыбыдар. Ону буоллаҕына биир балтыбыт Ньурбаҕа хаалбыта Косина Юлия Ильична диэн. Ол кыыһа манна олорор, ол кыыс булан аҕалан бу лозигынан быстарбыты бойуларбын бартын. Аха. Ону бэйэм бала кыраскалаабытым. Сказкаларын аҕа сөбүлүүбүт. Ну, погоди, наһаа сөбүлүүр этим. Ону бу репканы, ити колобуогу иҥин бартын. Онтон уруйдаан биэрэбин. Киин лобзинан быһар, онтон кыраскалыыбын. Лобзигынан быһар диэтин дии. Отон материала тугуй? Хаптаһын. Фанера. Фанера, фанера. Хаптаһын тибарта. Фанера. Фанера диэтэ сөп. Фанера. Чугаһаан көрүөххэ дии. Отон бэйэҥ бу төһөр буоллар турбуттарай манна? О, эр буолла быһылаах. Төһө эр буолла быһылаах? Уонча сыл. Уонча сыл турда. Краскалар бүтэн эрэр, краскалар бүтэр эгин. Уонча сыл бу маннык эһиги тиргэмҥитигэр үктэммит дьону барыларын маннык харахтарын үөрдэр, киэргэтэр буоллаҕа, ассыннарар буоллаҕа дии. Оннуттан чахчы даҕаны бу маннык көрбүт киһи оҕо кэмигэр төннөр уоннаттан история аптаах урукку күүһүгэр угут эйгэҕэ сууланар буоллаҕа дии. Дьэ наһаа үчүгэйтэн били Көрөннөр үөрэллэр ахан уу дьэ ну погоди диэн Маша и медведь. Сөп. Аха. Дьэ онтон энни көрдүбүт. Бу күндү доҕоттор маннык курдук дьэ Иннокентьевтар тиэргэннэригэр үктэннэхпитинэ бу маннык курдук сибэкки биһигини тулалыыр кэрэ көстүүлээх үүнээйи онуоха дьэ салгыы кэпсиэххэ. Бу Настурция диэн сибэккини маннык олордорбун наһаа сөбүлүүбүн. Ол барта бара-бара кэҥээн барта маннык сибэкки бөҕө буолар. Бу хайдах бэйэҥ олордоҕун да? Бу манны да. Олордо. Бу туохха буор. Отон били маннык төгүрүк буор уонна кирпичэнэн ограждениелаах. Онтун көрдөрбөккө бартыгар таһынан баран хэбэкки да хэбэкки буолар. Үчүгэй да үчүгэй. Настурция диэн. Аха. Отон бу мантыгайдарбытын кэпсиэххэ. Бу мантын буоллаҕына урут үчүгэй буолааччы өссө. Туох диэн Народная была веселые ребятки диэн однолетняя Георгин. Хэбэкки бөҕө буолар маннык. Быйыл буола бытаарда ити. Туоҕа рассадата оччо. Манна биһи хайыталлар. Бу үүнээйиҥ, хибекиҥ буорун састааба ураты атын курдук көстүүлээх буоругар почватыгар туу эбэҕиний кутаҕыный? Буор перегной кумах. Утумнаар оннук эрэ оҥостобут. Перегной миэхэ хастаһылаах перегной. Били тиэйтэрэн баран тиэйтэрэн кээһэҕин, онтун хас сыл буолуман перегной буола сытар. Атын туга соотношениета пропорцията хайдаҕый? Барта туох это бэйэм хараҕым көрөрүнэн. Хараххынан. Конечно, ага. Буорун арыйа элбэх гынаҕын. Один к трем диэннэр буоллаҕа дии. Один к трем буор, песок, уонна туох. Атын буора арыйа элбэх гынабын. Аха. Дьэрэ? Бу буоллаҕына хайыбын туох рассадам бөҕө ордон хаалар дии. Рассадаларбын атыылааччыбын иҥинээччибин, дьоҥҥо да биэрэбин. Онтон били ордон хааллаҕына ханна миэстэ баарыгар анньан иһэбин. Дьиҥинэн бу кабачки онно миэстэлээх буллаҕа дии. Ол иһин булланы бу манна аспытым ас биэрэ сытар. Сөп дьэр күндү доҕоттор, санатабын биһиги аһаҕас эфиргэ үллибит ыйытыылаах буоллахына бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыйытыыларгытын биэрэ туруоххутун сөп. Оттон биһиэхэ манна ыйытыы киирэр. Бу сибэккиигэ көннөрү уу кутуллар дуу, эбии туох эрэ эмтээһин туох Эбии туга аһатыы таҕынай наада диэн дуу? дии. Уу кутабыт, конечно. Биһи уулаахпыт наһаа үчүгэй, хайыны быһа уу, уу баар, водопровод. Ону таһынан буоллаҕына, били туоҕунан навоһунан эмиэ аһатабын. Уонна ким Константин Константинович Кривошапкин диэн кандидат биологических наук наһаа үчүгэй киһи туох бөҕөнү арыйдати Саха сирин үүнээйилэриттэн баат бөҕөнү оҥорор уонна туоҕу уоҕурдуу уоҕурдуу сигарос диэн ол аны ламмын боруобалаабытым били хайдах эрэ туохтарбыт огурсууларбыт игин били тымныы соҕуска иҥнэн ахан турбуттара ханаабар ону кутааппын кытта бара ас бөҕө биэрдилэр иҥнээтилэр ол иһин ону сибэккилэргэ эмиэ кутаҕын диэн сибэккилэрбин буоллаҕына просто бэйэм боростой соҕустук олордобут туһалаах диэччи она сөп ол туһалаах сөп отун бу сибэккилэриҥ ити туох диэн били үгүс дьон олордор сибэккитэ петуния диэн дии петуния аха петунияны олордор аҕай биккин дии петунияны боростойдук олордобун дии петунияны болланан аха үчүгэйдик араастаан олордоллор чэ холобура бу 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 туох диэнтэй Бу үһэйинэн турар этэҕин дии? Каскаднай диэн. Түһэр уһун баҕайтык. Элбэх баҕайтык. Бу наһаа кырыһыабайдык үүнэр хэбэкки. Ити. Бу была лабелия диэн. Бу кыра хэбэккилэр. Бу кыра хэбэккилэр. Бу бу балар диэн. Ити беседкаҕа кыра буоланнар бассаллар диэххэ сөп. Дьоттон маннык тэммитчэ беседка диэбитчэ бу тутуубут туһунан кэпсиэххэ. Маннык кэлэн кэпсиэххэ. Кэлэм да. Кэлэҕин. Туох диэн. Хаһан Манна урут оттон, конечно, туохтаах этибит. Эмиэ эмиэ маннык комплекс курдук ыала эмиэ туох кладовка, аһаҕас, сабыылаах, душ игин. Онтум наһаа эргэрэн хаалбыта, ону бартын көтөрөн бараммыт, бу маннык хаҥаттан туппуппут. Онно аһаҕас сарай, ампаар диэбит курдук, уонна бу беседке, уонна ол душ бар. Төһө хаан тарбыкыты туманы? 5-6 жыл буолла быһыылаах. Чопка этэр кыаҕым суох. Үчүгэй баҕайы, наһаа үчүгэй. Манна хайым буолаҕына табаарсарбыт кэллэхтэринэ ыалдьыттары көрсөбүт. Вот. Бу объектын краскалаан иһэҕитта? Бу баланы бастакы краскатынан турар. Билин бу краскалар качество. Бу баланы хайыҥҥы темаҕа киэргэлэ оттон. Эти бар тоҥорор, уруһуйдуур да, вышивкалыыр да. Вот. Оннуттан бу кот в сапогах турар эбит. Хозяин беседки де. Хозяин беседки буолан турар. Отон чахчы даҕаны бу манна таххаҥҥытнаһаа үчүгэйдик сибиэһэй салгыҥҥа бу маннык Лидия Степановна икки олорон бу маннык чэй кэпсте кэпсте сибиэһэй салгыҥҥа олорор Табаарыстарбыт кэллэхтэринэ. Доҕотторгут эми кэллэхтэринэ эмиэ. Ото бу манна даҕаны чэйдииргит буолуо дии. Манна отут табаарыстарбыт кэллэхтэринэ эрэ чэйдигбит. Дьоннор иин кэллэхтэринэ эҥин манна дьэ били халабаар өрдөхпүтүнэ, шашлык оҥордохпутуна, ол үлэлэһэ кэлэрдэ оҕолор элбэхтэр. Олору иҥин көрсөбүт. Манна үчүгэй баай. Ай, оннук пөҕө буоллаҕа диэттэн. Көрүй бу олорор тугум Бу буолана кириэһилэм туохтан оҥоһуллубутуй атыы дуу бэйэҕит оҥоһуллуу Маны маҕаһыыннарга эҥин баллар дии. Бу наһаа бөҕө. Наһаа бөҕө. Миэхэ маннык было ол онно нараат террасабар буллана талах бар ол арыы кэбирэх тостор игин. Бу буола үчүгэй баҕай һууйарга да үчүгэй, уону бөҕө баҕайы чэпчэки Ото бу тутуллуоҕуттан турар да? Тутуллуоҕуттан турар. Отон хадары туох курдук табыс саҥа курдук көрүҥнээхти. Ото һууллар үчүгэй баайтык. Суйуллар уонна чэпчэки баҕайы үчүгэй баҕайы. Отон бу биһиги бу диэки аажо аргуяҕай хааман иһиэххэ уоннаттан бу наһаа үчүгэй бу манна кэмиэттэн оҥоһуу. Ну бу Лидия Степановна бэйэтэ оҥорор да? Бэйэтэ оҥорор. Ону үчүгэйдик көстөрөт ону бу улахан хэбэккилэр олордон кэспитин бүөлээн кэбиспит. Ничего. Бу манна биһиэхэ ватсаппытыгар илдьит кетен кэллэ куйаар ситимигэр онуоха убаастабыллаах учууталбытыгар эҕэрдэ диэбиттэр Махтал, махтал. Көрөллөр эбит. Дьэ уоннутун бу эмиэ ото күндү учууталбытыгар диэн наһаа үчүгэй бу манна кирэһилэ турар. Бу отон ити үөрэнээччилэрин гит биэрбиттэр дии. Сөп. Оттон биһиги салгыы бу эмиэ хаамын истэхпитинэ наһаа үчүгэйтэн үүнээйи арааһа ибикки эгэлгэтэ биһигини көрсөр, көрөр сөп. Дьэ, онтон бу көрөрбүт курдук биһиги Оҕуруокка кэлэн эрэбит Оҕуруокка. Оҕуруокка аадьы үктэннибит. Мелкая культура диэн. Бу маны сиһиджаҕыт Сиһиджабыт. Тэһэ чөйдү күннэй? Үүнэр ынырыктык үүнэр. Маны кыртык ылан иһин көрөбүн да. Баһаалыста. Та күрдээҕин үүнэр. Уонна буллана. Бу манна помидор. Помидор диэ. То помидор бу үчүгэйдик аспаҕа биэрэн турар. Үчүгэй суор түбэспит. Вот. Помидорун оттон Помидорбут биэрэр иһигэр быйыл элбэҕи биэрдэ да? Ахальбэх иһигэр. Оттон августка кытарыа ди. Аха көрүө бу помидору көрөргө бэйэҥ туох ньымалааххыный ураты? Ураты хуах. Туонан бу туох туох диэн ааттыылар эбитэ буола били ууга от кутабын уонна били ынахааҕын кутар буоллаҕым дии. Бу манан маны буккуйаммын манан ин ыйга биирдэ аһаталыыбын. Ол кэлин өссө сигарос көмөлөспүтэ быһыылаах. Вот оннук. Теплицаны көрөҕүн да? Сөп. Дьэ, Евгения Степановна теплицаҕын биһиги хайаан даҕаны көрүөхпүт. Оннуттан Евгения Степановна ону таһынан өссө оҕурсууну таһырдьа үүннэрэр хортуоскалаах даҕаны тыквалааххын дии. Хаппыысталаах, кабачоктаах, оннуттан биһиги биһиги көрүөхпүт. Онтон билигин огуйукка тохтоон аһыхха. Сөп. Дьэр доҕоттор, ити курдук кылгас гойка тохтобул кэнниттэн биһиги төннөн кэллибит уонна санатабын эһиги тиэргэн биэриигэ холбооннороҕут. Бүгүн биһиги уустар бөлөх Хатаска Евгения Степановна Иннокентьева тиэргэнигэр ыалдьыттыыбыт. Онуоха дьэ теплицэтигэр үктэнэн турабыт уонна оҕурсуҥ туһунан биһиэхэ баһаалыста сырдат. Оҕурсууну хиэтибит ахан, дьоҥҥо да бэристибит, атылаатыбыт даҕаны диэххэ сөп. Огурсууну онно маны кэпсиирим диэн бу холобура бу огурсууну биһиги бу огурсуу аллара хомуйан иһэбит уонна түһэрэн иһэбит. Түһэрэн истэхпитинэ бу үөһэ огурсуулара таххан иһэллэр. Бу манна. аллара ай аллара уже хомуллубут хомуллубут хомуйдахпыт дии. Бу бола тэһэйкэлэргит иһин хомуйбакка сытабыт дии. Наһаа кураанах буолуо диэммит. Ити чэмэннэн аспыппыт ити баҕар күһүн туохтуо. Потому что ол да буоллар били пустосвет иҥин диэн сиэмэ бөҕө түбэһэн хаалар. Ол иһин ити оннугар ити ылан быраҕан бараммыт быһаҥан олордобут дии. Вот онон огурсу бөҕөнү сиэтибит, огурсу быйыл баар диэххэ сөп. Бу туга эбирдэҕэ бөдөҥ кэти тоҕус буолаат Отут суорда арас араһыттан буолу. Вот. Отон ол көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбиттэр буолуо бу теплица иһигэр салат үүнэн турар дуо диэн. Бу баланы туоҕу боруобалаабыппыт. Миэстэ баар диэммит. Китайский, китайская капуста диэн бар дии. Атыылыыллар дии. Ону бу иһдьэ олоппуппут, ону таһдьа олоппуппут, онту булана билбэппин биһиэхэ оннук хатаммата, хомуллубата. Ол иһин була биһи маныламмыт салааттаан сииһидьэбит. Салат курдук ылан Мин үчүгэй баҕайы. Үчүгэй хигит да? Сиэн, аха, сочный баҕайы ити. Эй, Ону бу онтон олоппаппыт буолуо, бер боруобалаатахпыт чи. Дьэ, теплицаны көрдүбүт. Сылгы барыахха теплицанын хабан баран. Атын бу укроппут, лукпут диэн көрбүппүт. Бу били туох турар дии? Үүнэн турар. Оттор били нууччалыы удачный. Клевер диэчилэр Клевер. Клевер. Трехлистник дииллэр народныйдык. Бэйэтэ маннык үүнэр дии. Бэйэтэ олох үүнэр, быйыл наһаа элбээбит. Онно манна көрдөхпүнэ элбээбит ахан. Онун барыта үс эрэ сэбирдэхтээх. Онтон түөрт сэбирдэхтээх алҕаска көһүннэҕинэ удача дии. Ай, ситиһэр ыллаах буолаҕын дии. Алҕаска биэс сэбирдэхтээх түбэстэҕинэ туох диэний? К счастью диэн дуу? Дьолго. Дьолго. Дьолго диэн. Бу Тапунамбур диэн олоппутум. Аҕалбыттарын иһин урут олордооччум суох. Хоттуосканнан олорор. Уонна булана бу улааттаҕына аппараҕын сэбэккилэнэр, онно иһин декоративный иһин диэммин олоппутум. Аны иһиккэ олоппутум, потому что бу интернекка аахпыппар топинамбур олорбут буоругар туох да үүммэт диэн баар этэ. Ол иһин куттанаммын иһиккэ олортоҕум дии. Иһиккэ диэ. Вот. Сөп. Биһиги сылгы бары ньиэхтэн бу маннык көрөрбүт курдук шашлыктыырга аналлаах Мангал. Мангал турар. Шашлыктыгыт. Шашлыктаан. Аха, наһаа үчүгэй. Оттосколордооһуна шашлык, хостооһуна шашлык де. Моркуоп. Атыча моркуоп бу дьон барта үүннэрэр дии. Үүннэрэр. Бу манна көрүөххэ биһиги болҕомтобутун бартын манна түмүөххэ. Тыква. Тыкваны Тыквалар кэпсиэххэ. быһыдьаллар. Тыкваны олоппуппут өр буолла. Тыкваттан буоллаҕына наһаа үчүгэй суок оҥороммут суок бөҕө оҥоробут уонна Суок оҥороҕут да? Аһа, расаабытыккыта кутан баран морозильникка это кыһын таһырдьа тоҥортоон кээһэбит уонна хаһан бары иһэ сылдьабыт. Наһаа өһөбүлүүбүт. Бу бу курдук улахан да улахан буолар эбит. Көтөҕөн көрөбүн да. Улаатар өссө. Оһотор улаатар да? Улаатар. Өссө улаатар дии. Миин иҥин оҥостон иһэргитиин буола дии. Атын ол бараһа бартын оҥороргут буола дии. Барыанньа, Барыанньа, суок диэтигит. Аха, маннык духуопкаҕа эмиэ иһигэр ас буһарыахха сөп. Вот. Ону в основном ол барыанньа уонна суол оҥостобут. Көрүҥэр доҕоттор, ол курдук бачча элбэх Үчүгэй тыква биир тиэргэн иһигэр үүнэр атын бартан наһаа элбэх буолар буолбатах дуо? Табаарыстарбыт бэссэбит. Көмөлөһөр да бар, ылар да бар, элбэх. Ата бу манна көннөрө уора кутаҕытта? Уора кутабыт. Ата уонна бу лабаалыыбыт игинниибит, конечно. Били пасынкалыыбыт имин туох огурсу курдук. Бу били хортуоска тугар Хортуоскаҕа кытыытыгар биир кирээдэҕэ оннук олордон кэһэп. Онотон биир кирээдэҕэ үүммүтүн да иһин ас бөҕөтүн биэрэр эбит Биэрэр аһа. Биэрэр. Сөп. Дьэр оттон бу кэннигэр оҕурсуу турар таһычча. Бу курдук. Үүммүт бу сылдьарлар. Бу буоллаҕына грунтовай огурсуучай баҕайылар. Бу сыталлар бу Грунтовай да? Бу буоллаҕына мин грунтовай огурсуну наһаа сөбүлүүбүн. Алтайскай олордооччубун, ону сочнай баҕайы үчүгэй баҕайы. Ону бу теплица огурсуутун эрдэ баҕайы иһэн бараммыт дьэ бүтэн хаалааччы дии август диэки. Онно мантын буоллаҕына элбэх баҕайы дьэ буолар. Ровно элбэм. Билигин уже киһи ыларын курдук. Бу били маннык курдук буолар буоллаҕа дии улааппыта. Оннотон бу били ордук кэнсиэрбэлииргэ, тууһуурга табыгастааҕа буолуо. Да, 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 үчүгэй баҕайы. Этинник курдук буолар дии. Маннык курдук буолар. Сөп. Буолар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Биһиги салгыы хааман иһиэххэ. Бу буолан Э, бу турар дии били теплицэҕэ олордубут Онтук буоллаҕына бу үчүгэйдик хомуллубакка сиэмэлээн киирэн барар. Ол иһин олордум ох диэбит. Эмиэ быһан сиэбит эмиэ. Э, бу маннык олордор эбиккин дии бартын били хортуоскаҥ кытыытыгар? Хортуоскам хортуоскам биир кирээдэтин икки кирээдэни ду кэт тоһоҕуһу ыламмын ол барта хөбүөклэ гынабын. Бу манна буоллаҕына ну мелкая культура эбэтэр били хаалан хаалбыт рассадаларбын анньан кэһэбин. Холобур бу помидор баппатаҕын олоппутун бу кыра кыра суорда бу мелкай. Маннык. Били омукту атын туспа сорт бар ди черри диэбит курдук курдук буоллаҕа Оннук дии. курдуга. Кыра. Биһиги баран иһиэх хал диэки. Салат, петрушка. Петрушка, бу салат Петрушка була бытаан баа түгүүнэр. Оны баланы хаса э туохха теплицара садалыыбын. Онна борнун оҥорон баран тахан лөглөчө олордон кэһэбин онтун бу өлгөн баа түгүүнэр, чүө баа түгүүнэр. Ото бу көрөрбүт бу хаампыппыт көрөрбүт сата отой сыыһа уох курдук те хортуоска. Сыыһын ырастыгыт. Ырастыгыт да. Бачча улахан хери. Отун. Ырастыгыт аҕайда. Оҕолор эҥ кэлин Сүбүөкүлэлэриҥ тураллар. Сүбүөкүлэ быйыл эрдэ иһиттэ. Бөдөҥ баҕайылар. Бу хаппыыста турар. Онтон ол подсолнух үүннэрэҕин дии. Подсолнух киэргэл эмиэ. Тиэргэн киэргэлэ. Аха. Дьэ бу көрүөххэ эрэ маны. Кабачоктарыҥ. Кабачкилар баланы кабачкиннан эмиэ. Суок барыанньа уонна арааһынайы астыыр ити эдьиийим. Астыыр да? Маны Төһөл бакка бочуогулаҕытый да? Э, бу бу хэп буоларбытын ылабыт. Онотон бу мантан барыанньа да оҥороҕут. Барыанньа да оҥоробут, суок да оҥоробут, ити туох курдук уонна бу манан буллааны туоҕа астыыр ичэтиҥэ астаабытын көрдөрүөҕэ дии. Бүгүн көрдөрүөм баҕар. Бу диэки кэлэн иһиэххэ бу тугуй? Бу буоллаана клубника. Клубниканы буллаана мин биһи оскуола үлэлиир коллегабыт Елена Михайловна рассада бөҕөҕалан атыылыыр дьоҥҥо. Ону быйыл рассадам хоччо табыллыбата быһыылаах. Былырыыҥҥыбар тиийбэт. О, бу наһаа үчүгэй клубника этэрде. Ылан хиэ. Ылан хиэтим да? Ылан сиэ, аха. Улаханын үчүгэйин бөдөҥүн ылан сиэ. Аха, улаханын үчүгэйин бөдөҥүн ыллым. Ханнар хайҕаан ылабын да? Да, бочка барта толору уу. Аха, чэ манна хайҕаан ылым, хэп. Аха, сиэ. Вот. Сөп, эн кэпсээнис. Анны балана үчүгэй үчүгэй диэн хомуйа-хомуйабыт салафаҥҥа пакекка угуга морозильникка быраҕан иһэбит уонна кыһын буоллаҕына хостоон таһааран банкаҕа саахырдаан ууран кээһэн баран сиибит наһаа үчүгэй буолар. Дьэ бу клубниканы амсайыахха. Үчүгэй үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Клубника оҕурдуга наадыйар дуо? Хуах, олох тугу да тыыппаппын. Туох эҥин перегной олох куппаппын. Кумахтаах буолуохтаах диэханыбын. Ата бу тугу? Моркуоп. Ити дьээбэҕэ олордобун диэххэ. Дьээбэҕэ тугу олордоҕун ити? Арбуз. Эй! Урут олоппутум ону наһаа улаатыннарбаппын, үчүгэйдик дьарыгырбаппын, просто көрүлээн олордобун диэбит курдук. Онтубут Маннык хаамай улахана оҕо төбөтүн хаҕа буолан баран чап-чараас куркалаах уонна иһэ кып-кыһыл буолан миниэс баа буолааччы. Оттон сөп. Дьэ ити курдук оҕуруоккун биһиги билистибит, биэриибит бүтэри чугаһаата, онуоха ол диэки барыахха диэн. Лимбала Лидия Степановна тугу бэлэмнээн турар. Бу биһи тиэргэммит иһиттэн үүннэрбит, үүнээйилэрбититтэн туох ас бэлэмнээн турар. Аха, сөп ыйытыы киирдэһэм. Бу кыһыл отонноох туох талаҕа дии? Бу бузина дии? Бузина. Аха, бэйэтэ манна хатаска Бузина наһаа үүнэр элбэхтик быһаах дии. үүнэр. Аха, ити отонун чыычаахтар кэлэн ылҕаан кэһэллэр. Вот отоно булана сиэммэт. Сөп, дьэттэн биһиги бу тутуубутугар кэллибит. Айыҥҥа аһыыр эргитиэр, онуоха бу манна биһиэхэ билигин Лидия Степановна дьэ оҕуру бу күндү көрөөччүлэр көрөгү курдук элбэх астаах остуол эһигиннигитигэр онуоха эти оҕуруокка дьыбыт аспытыттан оҥоһуллубут ас барыта бэлэмнэннэ онуоха дьэ биһиэхэ баһаалыста кэпсээ эрэ бу туһунан. Дьэ бу бэйэбит оҕуруоппутуттан бу бэйэт ас астаатым. Бу хотоско быйыл эрдэ баҕа иһиэтибит. Наһаа бөдөҥ. Бу баллана кабачковый пальчики кыра. Бу свекольный салат. Бу свекольный үһүбүкүлэ ити хэбирдэҕиттэн уонна парстан пальчик кудук. Котлет. Котлет кудук оҥордум. Бу баллаҕына тыквабыт барыньата, бу кабачок барыньата, бэйэбит огурсуу былырыҥҥы бу былырыҥҥы пиэрэспит маринуйдаабытым. Бу засолка оҥордум. Быйылгы туохпут. Огурсу. Хотускан кытта иһэриҥ. Бу ол икра наһаа минньигэс икра, кабачковай икра. Уонна ити ол бу моркуоптарбын эбэттээтим. Бу бэйэбит туохпут. Клубника. Уонна бу тыквабыт суога. Бу буоллаҕына туох этэй Бу буолана чурёмуха уонна боярышник үүнэрди биһиэхэ ону отонун хомуйабыт. Ити боярышник Онно били уҥуохтаах отон киэн ээ туох улаах отон кыратык эбэммит бу үчүгэй баҕайы суох буолар. Бу буоллаҕына свекольный квас. Эй, Сүбүкүлэттин дии. Кыратык кутаһын да. Хортуускаҕыт бу курдук үүммүт аҕай эбит дии. Бу ити хортуускаҕыт дии. Ити хортуускаҕыт быйыл билитун ардахтаах эҥин буолан түргэн үчүгэйдик үүннүлэр дии. Дьэ, оннотон бу кабачковый пальчик хайдах оҥоһулларый? Маны кэпсээлиде. Бу кабачкины буолла быһаттыыбын маннык уһуннук уонна буоллаҕына туохпун хымыкка кляр оҥоробун букуйабын онтон туохтубун панировка панировкалыыбын сухарига онтон арыыга харкойдуубун онтон түргэн батык начаас түргэн батык буһар минньигэс баҕайы бу туорду бу балана торт бу балана кабачковай морковно кабачковый торт диэн боробаларыҥ эрэ эми минньигэс баҕайы баахпынаҕылары. Сэр биһиги хайаан даҕаны иһиэхпит, сиэхпит, боруобалыахпыт диибит хайаан даҕаны онуоха дьэ Евгения Степановна, Лидия Степановна бүгүн биһиэхэ бэйэҕит тиэргэҥҥитин, үүнээйилэргитин, оҕуруоккут аһын, сибэккилэргитин көрдөрбүккүтүгэр ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин уоннаттан бу курдук астык оҕуруоккут өлгөмнүк үүннүн. Күндү доҕоттор, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Этэҥҥэ сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.